Gembo level 4 chibesa chiate tiwe budget 800 million ne chibesa chiruta ruete 200 million aira no gemba chitigo ogembe anse kwagaju anyo chire chaino chire kwagacha toiweto agachire nyombe korokunga window of the sky China is going to see imangana tana korora wone gasimba mondo tayo momanyete nande ntumo boeti oikamanya ngabusi ya chenjiri mangana odia mutayo nande ere bono goikira iga tabatenena no mongi no rito korokanga omongi no to koroka otoma ta kubu otoma kura mangana ya ere busia ono igati kamanya ngere digana gosibie birago bia eko ruo bisi ndande obisi ya yeri abegete motontari ndwana korore gasi ya serikali okorero bojuo mo okorira ba yamusie na uba gosibichi sanu boe moe musie tayo gojikoira no tatika ba musie gete batato bogojikoira na boka na bagojikocha okorira ba musie buna basomba bagosibichi suguri boe obachandire twabaserire no bari gojikoira kero gokende gyonse na mangana odia mubusi ebe nande na igwa goteba ngachiko ngabantu ngomonto tayo gojikobwate kura ngago jikoseri ukorugusia ona gwake kura gusi nando yagoseri ningo gekogera bagusia bago korega siga de chinguru jabo omaya korwo bwa chiba secho chiro chitika bogera bagatari otenga papa naro como campaign ribo ni papa tayo gusi tata papa bo no matiangi gendo kore biasara bio